Lusothukile uluntu kukusweleka komsasazo nendumasi nobekwangumhlalutyi wezopolitiko elitshantliziyo elichasene nobuhlanga ekwanguye nombhali wencwadi uEusebius McKaiser. Eli qala losasazo lisweleke ngemva kwemini namhlanje ekhayeni lakhe. Ludandathekile yaye lisephupheni elibi usapho lomsasazi wazakhela igama kumazomoya, umbhali weencwadi, umhlalutyi wezopolitiko kwanetshantliziyo elichasene nobuhlanga umnumzana Eusebius McKaiser. Kurhanelwa ukuba lo kaMcKaiser uhlaselwe kukuxhuzula ngemva kwemini namhlanje esekhayeni lakhe. And death doesn't suit Eusebius. I mean, he was a figure that was larger than life. He had strong opinions, not just about life, but about politics, but a very sharp, brilliant mind that none of us will argue with, even though we disagreed with some of his stance on various issues. But unashamedly so, his intellectual prowess was used to fight for those who are vulnerable and weak. Icima inqawa kulo kaMcKaiser ena-44 iminyaka. Ugxa wakhe kwezosasazo umnumzana Thabo Shole Masha uthe uza kumkhumbula njengendoda enobubele yaye entliziyo iteketeke luthando. I would remember him as a loving and caring individual, that the side of him that many people didn't know. Yubi was very emotional. He was soft. He was kind. Ukanti ufafa lwakwaMcKaiser luya kukhunjulwa ke kambe ngakumbi zizihlobo nabo aphile nabo ubomi esadla amazimba. Umphefumlo wakhe mawuphumle ngoxolo.